Tahan. Nah, insya Allah itu bikin. Aduh, Ke balakan tak pamirin kasan sedikitnya na sebelah kiri. Begitu. aduh, Panas ah? iya. Aduh. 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 Sudah lari ke sana deh, bisa sakit ini. Sudah lari begitu. Jalan darah itu lancar. Mana apa sedikit dulu? Insya Allah ini tidak ada DP, cuma jaga cuma ya. Cuma jaga. Juga sakit.
illallah. Tidak ada lebih ada itu. Nana. Tidak lebih. Tasnya betul ya. Kalau gitu ya panas ya. Nanti yang jahit. Iya. Urat sama nih. Sarap. Itu situ pusat ini ya. Sakit sekali di situ itu. Itu pusat. Ini coba suar dingin ini telapak kaki. Suara. Suara memang. Karena itu. Insya Allah. Tadi mana sudah batu? Insya Batu Allah. boleh sedikit. Iya. Aduh. Ini tadi malam tak telepon kita. Tak mau suruh tamu. Baru ada tamu. Ada tamu ohui. So diurus tadi malam tidak utama ngoto. Aduh. Itu. Sakit sekali di situ. La ilaha illallah. Ada kena tete untuk itu. Oh, jari satu itu. Kena tete sih. Insya Allah ini mau sembuh. Ya. Sakit sekali yang di situ itu. Nanti. Orang cuma ya kore-kore begitu ya. Ini dulu. Kita kena osok ya batu. Dulu. Jadi minta tempe. Cukup. Aduh. Bukan hujan dia. Dia udah.
Bisa Allah itu sakit tapi mau cucu di sini. Karena sama tayar series. Cuma begitu ya. Tidak ada. Cuma ada cuma. Saya itu sebelah kanan yang paling sakit. Hawan itu. Oh, tadi malam kita ada tidur, tidak ada itu sakit itu pokoknya tidak. Solombo sekali kita rasa ini Kata Bambiri semua ya? Bambiri yang ini sah belum tetap dia bawa sebelah kanan. Bawa sampai kaki itu yang jaga macam bakor itu. Tidak ada. Alhamdulillah. Ngan bagi itu tidak ada. Berarti tarik nota di malam, berjalan kamar dari bawah, maraju-raju main. Kaki yang lala ya? Itu betis itu yang sudah lah. Tidak ada ya? Apa hosa tidak ya? Alhamdulillah hosa so hilang. Biasa dia bangun kamar pagi, masih di kamar, tuh bapak. Ini apa dulu? Air liur ini, macam orang ada mah. Dengan ingus itu, apalagi mau balik kamar yang dari kamar main. Nana. Alhamdulillah. Tidak ada DP Pak Uro, cuma cukup saya ada bagi saya utang. Uang tidur orang, begitu terus kalau di sana, biasa sumpah balik ke sana, boleh bapak, sumpah balik ke sana, sampai siang begitu. Ini tak tidur enak ini. Iya, insya Allah. Kalimantan ini udah tidak batuk. Batuk. Iya. Saya tepin bilang tadi nih. Aduh. Karena terus ke bawah, alhamdulillah. Soalnya dia semua tentang kesan DP ya. Iya. DP. Ini DP nama, DP istilah. Tidak dari listrik. Sama dengan tas strom itu. Udah parasahit. Ya taruh situ. Masalah sini ini. Ya cuma.
suara kaki dan tangan. Hmm. Tangan dulu, tangan. Kira dulu. Sekarang kita pindah ke tangan. Udah kita tadi malam tidak pici. Tadi malam kita pici sampai tangan. Aduh. Harus sekarang pici. Harus daratnya kita tangan pici. Nana mama. Ya Allah. Bismillah. Nana. Aku bawa di belakang itu urat-urat di tangan itu. Amso tidak ada ini. Sakit semua ini. Oh hilang sehati. Suka sehat. Cuma buat garis-garis begini pakai garis kapur. Aduh. Cuma orang garis kapur ya.